Shalom. Dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh yaꞈ nyi teˇ nyi hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˉ leh tawˇ yaw laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ April ha pa 23 nyi, shiˉ peuˍ shehˍ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 8 maˬ ka naˆ 32 maˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 8 ka naˆ 32. Yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ yawˇ maˇ ponˬ piˇ leh, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve Yaˇ hpu geh teˇ geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ laˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw g'a ve awˬ bon. 1776 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, French tehꞈ k'oˆ ve Hpaˍraˍsiˍ le, Hpaˍraˍ mvuhˇmiˬ ve hk'aw lo chehˇ ve dawˇ peu dawˇ k'awꞈ teˇ hpaˍ naˉ dawˇ nyi shawˍ nyi paˍ Voltaire yawˇ k'oˆ taˍ ve, 100 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu chi mehˉ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chaw yaˇ maˇ yehˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. 1778 hk'awꞈ htaˇ yawˇ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. 1882 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Friedrich Nietzsche meh ve dawˇ nyi paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha suh-oˬ tehꞈ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ htaꞈ hpeuꞈ tawˆ leh, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha suh-oˬ tehꞈ tiˉ yonˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Friedrich Nietzsche yawˇ awˬ to kaꞈ suh k'ai peuˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Communist ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ, vawˆ ciˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi, Hkriꞈ yaˇ ve Liꞈ hpu k'oˆ ve chaw g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ oˉ k'oˍ hk'ehˇ hk'aw maˇ hawˍ hawehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ bvuhꞈ aꞈ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, maˇ maw maw k'oˆ lehˬ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi awˬ communist awˬ liˇ htaꞈ yehˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ meuˇ awˬ meuˇ i k'ai yawˇ k'ai leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi shaˍ teˇ shaˍ g'a teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ la chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ mehˍ piˇ mehˇ piˇ dawˇ leh, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ te taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ shaˍ ciˍ yanˍ shaˍ fawˉ mehˍ k'o shaˍ maˇ la ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ biˇ zuhˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh k'o lehˬ kanˉ ponˬ tehꞈ dawˇ leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ suh tuˬ te ve htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi awˬ tawˍ maˇ g'a tsuhˇ maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ hk'a chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le lo biˇ zuhˇ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ teꞈ tu la sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, chaw toˍ hpfuh k'oˆ ve lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ leh meuˇ ve teˇ yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la laˇ ve htaꞈ pa taw leh, chaw toˍ hpfuh k'oˆ ve chaw yehˬ maˇ heˆ-oˬ, aˉ po k'o ceh hpehꞈ ve yoˬ. Luˬ e paˆ e g'aꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, awˬ tehˬ awˬ na ve yehˬ cawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'awꞈ cawˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Suh ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ leh meuˇ maˇ k'awꞈ heˆ leh, suh ve teˇ ceuˬ chaw yehˬ miˉ hpeꞈ hpehꞈ la ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 32 awˬ hk'aw lo, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ yawˇ maˇ ponˬ piˇ leh, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve Yaˇ hpu geh teˇ geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ ve G'uiˬsha chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon hk'a biˇ k'awꞈ te laˇ ve k'oˆ ve, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ bon g'a ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a le k'o, teˇ maˬ awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai leh awˬ suhˉ teˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ te laˇ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 5:17 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ piˍ teˇ hpaˍ htaꞈ gu tuˬ k'oˆ ve chaw haˍ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ piˍ teˇ hpaˍ chaw luˬ peuˬ paˆ peuˬ laˇ ve awˬ suhˉ teˇ kehˬ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve le teˇ hawˉ ngaˬ hui phone meuˇ hteuˉ chi teˇ hpaˍ reset k'oˆ ve, reset k'oˆ ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ hk'aw lo cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ yuˬ baˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awehˬ lawehˬ awˬ suhˉ sehˉ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve naˉ, awˬ hk'aw cawˬ ve hk'a peu-eˬ teˇ oˇ mehˉ k'ai ve yoˬ. Reset te piˇ-a hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ haꞈ shaˉ la-oˬ ve, awˬ peuˬ taˇ kaꞈ maˇ cawˬ-oˬ ve, awˬ suhˉ sehˉ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ reset k'awꞈ te laˇ ve yoˬ. Te yaꞈ ve te hpiˆ ve baˆ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ te laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a ve awˬ bon nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ te yaꞈ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui lawˬ hkawˉ k'o k'awꞈ hpehˇ laˇ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shu yawˇ venˇbaˆ htaꞈ hpeuꞈ maˍ leh G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ venˇbaˆ hpehꞈ laˇ leh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tcuh laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui te yaꞈ ve chi htaꞈ ngaˬ hui ngaˬ yaꞈ ve yoˬ k'oˆ leh lawˬ hkawˉ a k'o, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ lawn, Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ te yaꞈ ve, yawˇ haˉ chawˇ te ve, yawˇ chi suhˍ tuˬ te ve, ngaˬ yaꞈ jaˇ ve, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh meh htuˉ pui hpa veuꞈ deh leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve hk'e, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ kaꞈ Awˬ pa geh k'awꞈ la leh ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ nawˬ htaꞈ kaꞈ te yaꞈ jaˇ peuˬ k'oˆ a leh, teˇ pawˆ tiˉ mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ htaꞈ kaꞈ Awˬ pa k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a ve awˬ bon k'oˆ ve chi ngaˬ hui te yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ cawˬ taˍ kaꞈ, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw g'a ve awˬ bon shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo te leh awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 12 maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve haiˬ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ lo te leh awˬ g'euˆ yaˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve kaꞈ k'awꞈ peˍ k'awꞈ pa tuˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 1 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, haˉ chawˇ te chehˇ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ Hpaˍriˍsehˇ hui, liꞈ bvuhꞈ paˍ hui, paw hkuˇ hui shiˍ veu laˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ peu haˉ pui shiˍ baˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ-a htaˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ haˉ pui shiˍ maˇ baˬ tawˆ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ suhˉ maˇ jehˬ, venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te. Yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ lehˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te chehˇ ve, naˆ hoꞈ hk'aw lo chehˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ aꞈ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ toˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, neˇ suhˍ hkeh geh ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ gu piˇ-a htaˇ, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ pa veu laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ ma hpehꞈ la taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, naˆ hoꞈ ve hk'aw te leh awˬ g'euˆ hk'aw lo hpehꞈ la ve k'oˆ ve chaw hk'a maˇ teˇ yaꞈ aˉ taˉ kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve hk'e le ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw hk'aˬ ma venˇbaˆ uiˍ kaꞈ, ngaˬ yaꞈ jaˇ lawˬ, ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ taˇ dawˇ haˍ chehˇ, taˇ k'a suh chehˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ htaꞈ piˇ laˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ sheˉ lai ve htaꞈ te leh, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ sheˉ lai leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw k'awꞈ peu laˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ lehˬ ngaˬ hui baˬ maˇ g'a te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ 12:2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve chi ve awˬ, miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ te gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te gaˇ ve nyi ma tiˉ cawˬ la tuˬ te laˇ ve, peˬ laˇ pa laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ te maˇ g'a. G'uiˬsha ceh tiˉ te laˇ g'a ve, G'uiˬsha ceh tiˉ piˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ sheˉ lai leh pyawˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh te k'ai g'a ve a shaꞈ teˇ maˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ la htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve oˇ chi ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 32 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve oˇ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve lehˬ nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve pa taw, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ peuˬ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon teˇ maˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, maˇ haꞈ puiˉ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ bon teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ suhˍ maˬ teˇ maˬ lehˬ, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ te leh mvuhˇ naw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon te laˇ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw htaꞈ te leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ ponˬ piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw, yawˇ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ taˍ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ bon ceh tiˉ biˇ zuhˇ taˍ ve, biˇ hoˆ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, awˬ g'euˆ yaˇ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te puiˉ la ve, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ leh ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ biˇ la leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ puiˉ la ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ a shu kaꞈ tawˍ maˇ g'a, a shu kaꞈ te luˬ maˇ g'a, a shu kaꞈ hk'awˇ maˇ g'a, a shu kaꞈ nyiˉ maˇ g'a, baˆ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo chi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ bon chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sha. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve hk'e htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh nyi ma yeˬ dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, shiˉ peuˬ shehˍ nyi mvuhˇ shawˉ ve awˬ yanˇ chi hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve htaꞈ maˇ te k'ai sheˍ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ leh yehˇ tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ kaꞈ Awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ ha k'aˉ laˇ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ maˇ tawˆ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve yoˬ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn shuˍ shuˍ shaˍ shaˍ peuˬ peuˬ taˆ taˆ ve awˬ kaˬ lo g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ leh, teˇ ceuˬ le le htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htawˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ ve, G'uiˬsha feuˉ laˇ deh laˇ ve leh, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo yaꞈ nyi teˇ nyi ma hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ kaꞈ Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˬ. Htoꞈ ma ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ maˇ shiˍ htawˇ, venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ga laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˬ htoꞈ pa taw, G'uiˬ kaˍ baˬ riꞈ hk'aw lo awˬ suhˍ sheˍ leh, Hkriꞈ tuꞈ hk'aˇ chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ pa taw nawˬ po, ngaˬ po yawˇ hk'aˇ suh ve, yawˇ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ. Venˇbaˆ maˇ jaˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a mawˬ. G'a nuˇ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ chehˇ ve, venˇbaˆ ponˬ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ, laꞈ ka hk'oˆ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh, yawˇ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ. awˬ yanˇ hpehꞈ la peuˬ. Mvuhˇ naw yehˬ lo co co g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Chi awˬ lawn chaw hk'a peu-eˬ shiˍ tuˬ htoꞈ ma piˇ gaˇ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ. Venˇbaˆ maˇ jaˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a mawˬ. G'a nuˇ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ chehˇ ve, venˇbaˆ ponˬ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ, laꞈ ka hk'oˆ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh yawˇ